it. The phone, the phone. Are you sure you have everything? Yes, yes, everything. Everything. I packed everything. The cotton wool. Yes, ma. The scissors. It's inside. My slippers. Slippers. Ma, you're wearing slippers. My heels. Heels ke? Heels. Just heels. Heels. Not bad. Malaika. Let's see what's in the box. Oh my goodness. So it's the premiere of Malaika happening on the 17th, this Sunday. Malaika is Toyin Abraham's latest movie and it's going to be out in all cinemas nationwide on the 22nd of December. Guys, I can't wait to see this movie. This is one movie you definitely cannot afford to miss. You're going to love it. Go see it and thank me later. See ya. This one na another banger o, e just dey happen like this. Omo, Queen May don finish everything. E don scatter the floor, scatter everywhere. Kai! This woman really get talent. Make una come see talent for everywhere o. Not only brand ambassador, now she's even acting. Hey, is the heel for me? Queen May, you no go kill person with laugh o. This one wey you still do so no be small thing o. I know say dem go get heart attack for this one. A lot of people go begin dey get high blood pressure for this one wey you still release again. Another banger don show, my people. Make una come see wetin we dey see here. Or una never hear am? Another thing don dey happen again o. Premiere movie don come out again. Hey, the Malaika. Na here I make I allow una, make una hear the short clip for this main person mouth, which is May, Queen May, Peace Ambassador. She don talk am say e dey happen for 17th of this month of December. Na im the show dey show. My people, I salute, salute all of una according to the time o. Na Baba God go dey bless una. Make that baby mama, we no get baby mama for here. Wetin we dey talk for here na Queen May. Chike and Yul see the Netflix standard. Una know say when May dey do something, she no dey do local champion own. She dey do am international because she get brain. Na who no get brain na dey do something nyanga nyanga anyhow. So na you dey cover your glory before. Una dey see wetin I dey talk am, una no dey believe. Na you na hide am put for under bed before. Ah, you get all this thing before, Queen May Yul Edochie. Why we no just know? We no even dey hear, we no even dey see am. Make una come see many many things wey this woman just dey bring dey come out o. Na gbas gbos, gbis gbos, woto woto. She just dey give am hot hot, no time to check time. Things dey happen, and whenever she show face, she shut him up with achievement. You too much, abeg, abeg. Salute, salute. People don dey raise cap for our own Queen May for the one wey she dey do. As she dey finish this one, she go release another banger again. The next banger wey she go release go be wow. People go say, wetin be all these ones? May, no come kpai people with all these things. So we no come understand this lady. Lady thunder fire your left nyash. You Jezebel sent from the darkness pit of hell. People don begin dey pray for Jezebel, which is the side chick wey the Kpenkus man dey carry dey go. No be small thing o. Hey, you think say you wise? You see our Queen May, we no get omo first watch your movie. Trust me, people don begin dey hold Abraham say, ah, why e come be say na May Edochie na e come dey use? But she finish work. My people, make we leave that side. She finish everything. In fact, this one wey she do so na gbas gbos. Gbisgbos wahaha. Oh wow. See May, we love you, Jore. This one no be joy again o, na Jore. Because of this one wey you do so, I thought I've seen it all. Keep unveiling, keep bringing it out, keep showing us great acting skills, Queen May. Una don see am. This one wey she just still release so, na another wonder so. If una never hear, na make una come dey see something. Just this little script make she just show so. In fact, if na this one dey call one in a million. In fact, one in a billion, my people. No be small thing o. Ah ah. Queen May, all this talent, you can't just hide am. All these your potentials, you can't just keep am for one place. See as all of them dey come out. Is the heel for me? People don dey ask. Say wetin you wan use heel do like this so? Queen May Yul Edochie, you come to kill somebody. She has a multiple talented queen. Na you be. We are here for its acting skills. All the skills you get am. All the thing that it takes to be a virtuous woman, you get am. Sometimes some people no know wetin dem get until dem really lose am. If dem don lose am, the eye wey big before come small. Dem come dey wonder say, ah ah, this kind person get this kind thing before? How e no know say na so e go be o? Shebi e for no put hand for the wetin he put am so. Na so this life be. According to people, e say e no balance. People don dey talk say that heel wey our beautiful Queen May make mention of, e got them cashing. Na that heel sef got them say, ah ah, Queen May heel on top of how e just be like this. Is the pregnancy for me? No be here o, make una see something. Some men are shades that covered their women's shine. Instead of crown on her head, you are multi-talented, jare. Overtaking is allowed. For sure, e dey allowed. Una no know say person wey dey come up, e go overtake person wey don dey there for years. Oh, no time. Na make I say no time to take dey check time. If you dey too check time sef, you dey waste time. E dey allowed gidigba. If Queen May say na this type or this style or this side na she wan just still enter, she go do am as if say she don dey do am years ago, and she will come out in a successful way. Una no see the small banger wey she just drop now? Na make I call am banger. The banger no be here o. Na top notch. Hey, my people, world best. In fact, you finish work featuring her in your next movie. People don even dey talk say no be only this one o. May Toyin Abraham just continue, just dey feature Queen May. Say she sabi the job. Imagine, she have not done it o. She no dey act. I tell una say Queen May is not a celebrity. While the rest na yeye Brity. She na she dey lead. Dem go dey look am. Na make her dey do copycat, copycat, copycat here and there. Dey follow Ibombo. Upon all, you can never do the way she is doing. I never see one person say, "I must be like you." E not possible. I bet they give am gbos gbos, woto woto everywhere. This one no be small thing.